Gdje sad da idem? Šta sad da radim? O čemu epizodu da napravim? Hej, slušaj! Nazovi Sariju njenom čuvenom melodijom. Lijepo i korektno je odsviraj. I ona će se odazvati. Pitaj šta god ti treba i odgovorit će ti. I evo ti ovaj instrument na kojem ćeš odsvirati čuvenu melodiju. Zato započni. Ma ne tu melodiju jebote, paste jeboj, sam ti rekla lijepo onu drugu melodiju Sarinu. I ti si mi neki Zelda igrač. Sarija, trebaš mi. Larise, hvala što si me nazvao mojom lijepom melodijom. Nažalost si me pogrešnim instrumentom nazvao. Trebao si znati da u moje vrijeme struji nije postojalo, a kamoli synthesizera. Zato kupio Karinu. Ova poruka će eksplodirati nakon 5 sekundi. 5, 4, jebi ga sad! 3, 2... Najteži je sam početak kada je kolekcionaranje u pitanju. I uvijek mi se jedno pitanje vrtjelo u glavi kada sam jedva samo 4 SNES igara sakupio. Da li ću ikad pronaći još igara? I evo tromjesečnog rezultata. Nisam se ni trudio da ih pronađem. Prosto je bilo i do sreće, ali i do strpljenja. Iako je i ovo jako malo. Skoro sve diskete su obložene kesicom, a to je iz razloga toga što je takva zaštita ovako starim disketama potrebna, s obzirom da su stalno izložene prašini i ostalim negativnim efektima koji itekako utiču na starost diskete, ali i ponajviše na prednju sliku. Hvala ti Kerime na ovoj lekciji i ideji. Meni od tog trena kada sam od njega naučio šta znači očuvati disketu bila obaveza da što prije pronađem kesice koje tačno pašu disketi. Toliko velika obaveza da stalno tražim kesice, a ljudi me nemo gledaju misleći u sebi da prodajem marihuanu te mi zato i trebaju. U to sam siguran. Znam da ima mnogo Nintendo ili Sega kolekcionara. Moj vam je savjet da dobro razmislite da li ćete nastaviti tim putem ili samo zastati na pola puta.
Prije svega se morate odreknuti vaše, da kažem, škrtosti što se novca tiče. Jer u ovom hobiju novac ništa ne znači kada je neka predobra igra u pitanju, koja vam popunjava nekadašnji izostanak. Recimo, ja sam upakovanog Mega Man 3 kupio za 5 km, dok bi vrijednost iste igre bio preko 20 km. Možda sam kod Mega Mana prejeftino prošao, ali sam kod Double Dragon Catsa skuplje. Koštala me je 17 km zajedno sa poštarinom i to bez pakovanja. Zelda The Wind Waker 50 km, dok na primjer Mario Kart Double Dash sa Super Mario Sunshineom 40 km. Što znači da ćete uvijek naići na jeftinije, ali i morate nekad na skuplje proći. Konzole su najmanji problem što se pronalaženja tiče, njih ima tonu. One ne smiju biti skupe, na primjer NES sa 2 džojstika i potrebnim kablovima je od 20 do 25 km. Isto važi i za SNES, dok Nintendo 64 bude od 35 do 40. Začuđujuće, ali istinito je da GameCube sa jednim džojstikom i potrebnim kablovima ne pada ispod 50. Njegove najbolje igre su kao i igre od 64 na istoj vagi vrijednosti. Jedno morate shvatiti, što više džojstika imate, to ćete manju brigu nositi da li će vam se jedan ili dva džojstika pokvariti. Bez njih nema konzole, a kamoli igre i igranja. Mada njih je dosta teško naći jer se uvijek prodaju zajedno sa konzolom kojoj pripadaju. Puno puta mi ljudi govore da griješim što ih u ovoliko velikom broju imam. Ali tek kada im ispričam da je ovo nešto što se jednom odavno pravilo i više neće, onda klimajući glavom shvaćaju da je za buduće vrijeme ovaj višak džojstika spas, jer se nikada ne zna da li će se jedan pokvariti, iako je to nemoguće kada je kvalitet Nintenda u pitanju. A zato NES Advantage uopšte ne koristim jer je pored svih ovih džojstika on najređi. Eto ljudi, gledali ste još jednu epizodu, kratka, i nadam se da ste uživali uz toliko koliko imam kolekciju. To je dosadašnja kolekcija, kao što je i ona bila nekadašnja kolekcija moja. Tada je bilo malo, sada dosta više. Nadam se da ste uživali i ukoliko vam se sviđaju moji videi i moje epizode, lajkajte me na Facebooku ili lajkajte videe. Prijetno! Navi majku ti!